Tiprasani bisingo obahanyo rwsamung tei muisumung bai khilijak khao obahanyo bo dophaningui rwsamung belai kheno rwchabnani muchungo takhuk ronjit deborma purbo takarjola narakhampat amchaini kok khilijak kok thai kok lok belai kheno dophaningui swnamjak tongo tei direction je movie khlainai rokno bo kok kwsarkha obahanyo bo jogajuk nawi bobo obahaikeno khainani muchungo bono chubanani bagui bo kok kwsarkha obahanyo dophaningui tei bubagrani wngui rwchabmung muisumung belai kheno swijak tongo kwtal kwtal obahanyo rwchabnani muchungui bo kok saikha narwkha chubakhang khe belai kheno chanai Ronjit Deborma belai kheno khakuwar khlaiui lukurokno kok kwsarkha rwchabmung belai kheno kaham kaham kwtal kwtal tongo bini thani Kok thangla ningkem thani ta srungka amone nini saksakno ang saksang mus kemi chuwa sutri kemi samani kri kemi kok thaise boro kri ang tin o si bawan ga on baten tomrok sak kan no tin ka mo si gan ke ta bu ga shigala ang buba gran hinu ka sia gan saman tulo tongo tam kan mo kisa gan khere sab khai mano ki gan ka to hai Ram chini tir pura ha chung asai ma chini oha harung mura tir pura buni saina thok bara chini mathanyo tu bui phakya khasuk sabu ba gura buma gura ba ayu balok thang tir prahani jutu lukuro hamari manja situng buba gura motha khamani motha takuruk situng jasa pati bhanu khaidi Bumagra ke bono hanya saya Sino thumui motha khamani Tamotong ase bubagrani saya Jamita debrma hiya Mataya manu ya khna chimaya Asik bubagrani maya Bubagrale kabu Rajunu puni bagai Baksa borogle bekhamunu mutire engna bagai